Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya zati baf báiyain, ken asó onora? Bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Allah pakor beca beci cúkuriya, onorar muúntu kessú Rohingyar update goijjum buli acá gorir, beca beci cúkuriya gorir. Tóile ehón báiyain Arkanor mazé ekkán beci ferecanir hóbor. Ziyán niki Mondur uttore Bura Siddafara asé. Bura Siddafarar mazé Mog bagi beca beci giyé buli hoór, gór fura diba lagi buli hoór, ar Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi loiyóre mazé Rohingya maramari cúru óiye hoódde éilla fúnir. Tóile báiyain, hoddúr sóiyi, hoddúr gollot aijjó gom gorí atte gorí hoói no farir. Onora Bura Siddafarar murubbi ókkol táka uddá dile onora soó, hálot honílla óiye de soó, héçe añárar báiyain hodúnore mazé gólaiye hoódde éilla fúnir, tará yó kessú maramari goríbolla éilla cúrut óiye de dahá zar. Toi ar de asé héçe beca beci Mog ókkol giyé héngor. Toi gór fura diba lagi buli hoór, tinnán sairgán dhoóñr dhoóñr gór fura diba lagi buli hoór Mog bagiye. Toi aró héilla gór fura dibolla zu gorér héngor. Báiyain, tuáñra hóbora hóbori soó, hálot honílla óiye de, honílla no óiye de, yían tuáñra soó, sailé onora buzí faribá. Cúkuriya gorir báiyain. Tóile ehón Arkanor hálot beca beci situation hóraf, añárar báiyaindólla dua goró. Añárar báiyainde ken kintu basiyóre nizor hókkor tarár zobinor mazé, tarár zagar mazé, tarár zaga, zaigói fare fán onora dua gorí fare, hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyainde dua goríba buli acá gorir. Tóile ehón Mondur uttore Bura Siddafara hoóde zaga yíanor hálot ebbe cúndor nái. Maa boinain onora beggúne, añárar maa boinain asé de ítarálla dua goró. Te ar Mog bagi beca beci giyé hoódde éilla fúnir. Te hálot honíllattu honílla, honíllattu honílla aijjó hoói no farir, onora cúndor gorí talac goríba buli acá gorir. Te cúkuriya gorir, yián tu ar ekkán beci zoruriya hóbor báiyain, Bangladecor kemor mazé fúnodde báiyain, becbak añár hóborore Bangladecor kemor mazé maa boinain baf báiyainde beca beci soóde dahá zar. Te yíanolla buli onorare icára gorí diya forer, Bangladecor kemor mazé yar age ziín niki manúic ókkol Mog bagire militerire beccíl, endilla besibolla mazi ókkole serang ókkol gosá diye hoódde, endilla fúnir. Hás gorí tuáñra húciyar ói zogói, tuáñra Bangladecor kemot maa boinain baf báiyain asé de ítara húciyar ói zogói. Buzí faijjó né? Tóile añí hotá lamba no gorí, onoráttu detail fúna foredde óile tuáñra YouTube or mazé zaiyóre cúndor goríyore fúni faribá, héçe profile or mazé YouTube or link asé, onora fúni faribá. Hotá buzí faijjó né? Hálot beca beci nazuk. Te ehón Bangladecor hálot to fedor ói giyé goi, óre Dhakar mazé feeling dóijje buli hoór, óre añára Rohingya dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór. Te yíanolla buli óre onorare añára icára gorí dir, baf báiyain, maa boinain, tuáñra gollot kamor mazé, honottor mazé, honikka héilla sede beder hotá no hoiyó, Allar waste. Te zodi tuáñra hoódde zodi tuáñra gollot uttore zaiba goi dibo. Te hás gorí añí rakír, hotá lamba no gorír, tuáñrattu saábor fún.